Tallinna lennujaama töökeskkond on ääretult dünaamiline. Lennujaam on avatud 24/7 sõltumata ilmastikuolust, mis tähendab seda, et selles aknas on meil planeeritud hästi palju korrapäraseid, protseduuridest, kordadest lähtuvaid tegevusi ja loomulikult mahub sinna ka suures mahus selliseid operatiivtegevusi, mis tulevad töösse lähtuvalt erinevatest situatsioonidest, mis siis parasjagu lennujaamas realiseeruvad. Tööpäevad lennujaamas on 12-tunnised nende operaatorite lõikes, kes antud viljaseadmega opereerivad. Vilja on meil varustatud selliste lisadega, mis on enam kui tuttavad kõikidele inimestele, kes tänapäevast sellist sõiduautot omavad. Et on seal olemas nii tagurduskaamera, peeglite soojendus, istmesoojendus, vedrustatud iste, et kõik need pisikesed nüansid toetavad võimalikult ergonoomilise töökeskkonna olemasolu, mis tähendab seda, et kui see töövahetus on jõudnud ka oma viimasesse kolmandikku, siis on operaator endiselt oma tööülesannete kõrgusel. Uue villega võtsime kasutusele ka SmartLinki kaughaldustarkvara lahenduse, millega siis saame monitoorida sõiduki vaates kahte komponenti. Üks neist on siis kasutuse efektiivsus, mis peegeldab siis seda, kuivõrd heaperemehelikult on operaator sõidukiga ümber käinud, ja teine vaade on siis seotud rohkem justkui tehnikahalduse poolega, ehk siis SmartLink lahendus peidab endas sellist üle pilve toimivat diagnostikaseadet. Et on võimalik puhta telefoni tee abiga saada mitmetele probleemidele lahenduse, jälgides siis sõiduki erinevaid parameetreid. Et antud lahendus on kindlasti oma sektori üks tugevamaid, et see info, mis on võimalik saada sellisel kujul diagnostika vaates just, on võrdväärne eraldiseisva diagnostika lahendusega. Masina igapäevane hooldus on lihtne. Et kuna tegemist on suuresti meie vaates automaatse keskmäärade süsteemiga sõidukiga, siis operaatori sellised kontrollmäärimiste teod on väga piiratud mahus, mis tagab selle, et see seade on järjepidevalt määritud erinevate sõlmede lõikes. Ning see omakorda tähendab seda, et operaatori tööaega on võimalik maksimaalselt panna siis töö teostamise peale, mis siis selle masinaga üldse on vaja teha. Vihuri järelteeninduse kontseptsioon toetab AS Tallinna lennujaama toimimist igakülgselt. Eelkõige selles vaates, et nii nagu on lennujaam 24/7 valmis teenust pakkuma, olgu see siis õhusõidukitele või reisijatele, siis samasugune võimekus on olemas ka meie koostööpartneril Vihuril, et läbi ka siis väga põhjaliku ja suure varuosalao, et juhul kui midagi juhtub, siis need lahendused on kiired ja lennujaama vajadused kaetud. Villemasinad läbi oma väga suure ristkasutuse on lennujaama mõistes üks selline haruldane Šveitsi nuga, kus meil on võimalik ühendada mitmed erinevad töövood, mis on vaja teha läbi erinevate liidestavate agregaatidega ühe masina külge. See on see suurim väärtus, mida Ville tegelikult lauale toob, ehk siis suuresti kokkuvõtvalt kuluefektiivsus.